Ni bula vinaka na turaga kei na marama o ni tiko rawa ena yakavi edaidai. Ni bera ni tekivu na noda soqoni, au via taura na tiki ni gauna oqo meu vakaraitaka taumada na noqu veikidavaki raraba sara vei kemuni. Au kila ni da donuya tiko na loma ni macawa e gauna ni cakacaka. Ni rawa vei kemuni mo ni biuta vakatikitiki tu na nomuni ogaoga, meda mai rogoca na vosa ni Kalou, me vakalougatataki kemuni na Kalou. Sega ni guileca eke o ira kece era na laki raica ka rogoca na voqa ni vosa, sarava tale ga na iyaloyalo, era sega ni tiko ena bogi edaidai ena veivanua ena yaco kina. Nuitaka na Kalou ni na vakayagataka na veitukutuku eda na vuli kina me yacovi ira tale ga. E vica na ka au vinakata meu vakaraitaka taumada. Na imatai, ulutaga eda na rogoca tiko ena bogi edaidai sa baleta e tekivu vakaivei na kena volai na iVolatabu. Na ulutaga raraba eda na raica vata tiko ena noda soqoni na mai vakayacori tiko eke, na vosa kei na voqa ni domona. Au kila ni na so vei kemuni ena vaqaqa se cava na ibalebale ni ulutaga oqo. Au mani nanuma kina me vakaveikilaitaki koya na vosa vei kemuni ni bera ni tekivu na noda soqoni. Au via wilika na ka e vakaraitaka na iVolatabu ena ivola nei Joni ena kena wase 1 ena tikina e 1 e kaya: Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. A rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa. A sa Kalou ko koya na Vosa. E tikina oqo eda kunea kina ni o koya oqo e yacana tiko na Vosa e Kalou tale ga. Na kena ikarua, e kainaki ni o koya e rau tiko vata kei na Kalou. Na Kalou e kainaki ni rau tiko vata e a Tamana, na Kalou o Jiova. Ia, sa noda itavi meda vaqaqa o cei na Vosa oqo. E kaya vei keda na iVolatabu ni tikina oqo, ena ivakatekivu sa tiko vata ko koya oqo kei na Kalou. A sa cakava na ka kece ga ko koya. Sa sega ni dua na ka sa caka me sega ni cakava ko koya. Na kena ibalebale, na Vosa e dau veibuli me vaka ga na Kalou o Jiova. Me rawa ni da kila se o cei o koya, ena tikina e 14 ena wase 1 ena ivola nei Joni e kaya: A sa yaco me tamata ko koya na Vosa, ka tiko vata kei keda. Ia keitou sa raica na nona iukuuku, ni sa vaka na iukuuku ni le dua bau ga sa vakatuburi mai vei Tamana, sa sinai na loloma kei na dina. Sa qai vakaraitaka vakamatata vei keda na iVolatabu ena tikina oqo ni Vosa o Jisu Karisito. Ni da lesu ena ivakatekivu, koya e kainaki ni rau a tiko kina vata kei Tamana. Eda kunea na itukutuku oqo ena imatai ni vola, ena imatai ni wase, ena imatai ni tikina. Ena ivakatekivu sa bulia na lomalagi kei vuravura na Kalou. Tikina e 2. Sa sega ni vakacokotaki o vuravura, ka sa lala tu. Sa tu na butobuto ena dela ni wai. A sa yavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai. Na kena ibalebale oya, na Tamana, na Luvena, na Yalo Tabu. Sa iratou na le tolu oqo, eratou uto ni iVolatabu taucoko. Sa i koya tale ga na itukutuku oqo eda na tekivu vulica ena bogi edaidai, me yacova na gauna e oti kina na iwasewase ni noda vuli iVolatabu, eda na vulica na ka me baleti iratou na le tolu vakalou. Sa vinaka, sa kerea ena tiki ni gauna oqo, ni bera ni da gole ena iVolatabu, meda bobo me dua na noda masu. Neimami Kalou, Tamai keimami dauloloma mai lomalagi, keimami toro doudou mai edaidai baleta na nomuni vosa, o ni kaya ni o Jisu sa vakaveisemaitaki keimami vata kei kemuni. Ia ni vakarau me bera ni keimami vakarau wilika, vulica na nomuni vosa, keimami masuta mo ni yalovinaka, ni tala mai na nomuni Yalo Tabu me neimami qasenivuli, me keimami rawa ni kila kina se a tekivu vakacava na kena volai na iVolatabu. Mai vakalougatataki ira kina na lewe ni soqoni kei au tale ga nomuni tamata. Keimami masu ena yaca i Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Au nanuma meu tekivutaka na soqoni ni noda vuli vata ena bogi edaidai. Ena noqu vinakata meda wilika mai na iVola Tabu na tikina. Au vakabauta ni matata duadua e kunei ena loma ni iVola Tabu taucoko. Me vakaraitaka na kena cecere, na kena vakamareqeti, na kena tabu na ivola oqo. Na tikina oqo e salagi wale tiko ga ena loma ni 10 na vosa. Sa vinaka. Ena vakarau meda wilika. Na ulutaga, e a tekivu vakaevei na iVola Tabu? O Paula e a kaya ena ikarua ni Timoci na kena wase e 3 na tikina e 16. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. Ni raica na ka e vakaraitaka na iVola Tabu ena tikina oqo. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. Vakaivau ni sa taura rawa na vuna au kaya kina ni qo vei au e tikina matata duadua e rawa ni kunei ena loma ni iVola Tabu taucoko, e vakaraitaka na cecere ni ivola oqo. Dua e tiko noqu library lailai mai vanua keitou vakaitikotiko kina. Bau vica toka na ivola vinaka e tiko kina. So vei ira na ivola oqo era vola na vuku, ira na vakoroi ena vuku. Sega ni dua vei ira e vaka na kena cecere, na kena lagilagi, na kena vakamareqeti me vaka na ivola oqo, baleta ni kaya na iVola Tabu, sa i koya na Kalou, koya e buli lomalagi kei vuravura, e vakavuna na iVola Tabu. Ni sa raica kina na kena bibi, kena tiko vei keda na iVola Tabu. Vica sagavulu na yabaki sa oti yani au a tiko voli mai noda vanua mai Viti, ena yasayasa vaka-Ra mai Lautoka. Dua na siga au a raica kina ena kato ni meli dua noqu ivola. Niu raica na ivola oqo, e vakidacalataki au. Baleta niu taura cake au qai raica ni volai tu ena wai ni volavola koula. Caka vakamaqosa na kena waqa. Volai tu kina, ki vei Pastor sa na Turaga. Au vakasamataka e dua beka e vaqitori au. Baleta e sega ni dua e vola vei au ena noqu bula kece me vaqo na kena maqosataki kei na kena kauwaitaki me volai ena wai ni volavola koula. Dua na ivola me vakauti mai vei au. Au sa qai dolava, vakamaqosa sara meu raica na ka e tiko i loma. Au raica kina e dua na ivola. Vakalekaleka, e viavia vaka ga oqo na ka e kainaki tiko kina. Baci wai ni volavola koula tale. Ki vua na italatala, Pastor sa na Turaga kei na nomuni lewe ni vale. E ka dokai vei au meu vakaraitaka yani vei kemuni na nona veisureti bibi na Gone Turaga Bale, na kovana levu ni noda vanua, mo drau lako mai me tiko ena vakayakavi, ena vakayacori tiko me baleti koya mai na vale ni vakacagicagi ni kovana mai Lautoka. Saini ra Colonel J. Takala. Au kaya vei kemuni na wekaqu ni tiko ena bogi edaidai, vakauqeti na lomaqu. Na gauna ya au se cauravou ga. Dua na italatala gone me sureti mai valelevu mai vua na Gone Turaga Bale, o Ratu Kadavulevu. Ka iliuliu levu duadua, cecere duadua ni noda matanitu mai Viti. E dina, au a mani vola lesu e dua na ivola ni vakavinavinaka ena vuku ni veisureti, ka vakaraitaka ni keirau na sega ni tiko kina baleta ni sa dua noqu ogaoga. Na yakavi oya e yaco kina na soqo veimama ni 7. E tekivu tiko na Siga Tabu au na vunau tiko kina ena valenilotu mai Lautoka. Io, ya na ivola mai vua na kanala ena vukuna, o koya e gusuna na iliuliu ni matanitu o Viti. Ia na iVola Tabu e sega ni lako mai vua e dua na tamata. E sega ni kunei ena vuravura oqo. E sega ni solia e dua na tamata e tiko e qara ni ucuna na icegu. E lako mai vua na Kalou mai lomalagi. Qo na vuna sa rui ka bibi kina. Sa vinaka, sa qai taroga na taro. A cava na vuna e lewa kina na Kalou me volai na iVola Tabu? Taro vinaka. Na vu ni kena volai na ivola ya vei au baleta meu tiko ena soqo ni vakayakavi. Ia cava na vuna e lewa kina na Kalou me volai na iVola Tabu me tiko na keda maliwa? Qo na ka e kaya na iVola Tabu. E tomani mai na tikina ga ya na ikarua ni Timoci wase 3 tikina e 16 e kaya, a sa yaga oqo me ivakavuvuli. Ena vosa vakaperitania ena King James Version, all scripture is given by the inspiration of God and is profitable for doctrine. Ni kila na ibalebale ni vosa na doctrine? Na ka kece e vakatavuvulitaki me yavutaki kina e dua na lotu. Na cava na vuna e solia kina na Kalou na iVola Tabu? Ni via tauyavu e dua na lotu me raici ni salavata kei na ka e volai tu ena iVola Tabu me 100 na pasede. And is profitable for doctrine. A sa yaga oqo me ivakavuvuli. Dua tale na vuna. Me vunauca na ca. Eda sega ni mani laiva sara na italatala me mai tukuna vei keda e cala na ka qori. Ni da wilika ga na vosa ni Kalou, da sa kila e lomada, da lialiaci ga vakataki keda. Oi, e cala baki na ka au cakava tiko. Na ivola oqo, na ivola me vakavulici keda me da kila na ka e dodonu vata kei na ka ca. Me da yalomatua kina. Cava tale e dua na vuna vakaraitaka vei keda o Paula? Me ia kina na veivakadodonutaki. For correction. Me da vakadodonutaki kina mai na cala eda dau via nanuma me kauta mai, me mai curumaka ena loma ni lotu. Na qaravi beka ni vuvale. Se rairai na noda sokalou ena veika vakayalo. Sa solia na Kalou na ivola idusidusi. Na iVola Tabu. E sega ni solia vakaveitalia o koya. Ni sa raica na vuna e dodonu kina me vakamareqeti na keda maliwa na ivola oqo. Ke yaco tiko na leqa ena keda maliwa, na iTaukei mai Viti sa rauta. Baleta ni da sa vakanadakuya na iVola Tabu. Kevaka me da vakanamata ena iVola Tabu, me da muria na ivakasala e lako mai kina, e wali ga vakataki koya na leqa. Ena sega na leqa ni vuvale. Ena sega na leqa ni tamata vata kei na tamata. Ena sega na veika kece oya. Au nanuma lesu na gauna ni gone. Se dau bula voli tu mai Viti. O ira na noda qase sega ni dau sogo na katuba. Veibogi. A sitoa, sega ni sogo na kena katuba. Nikua drava sa kulukulu mo kunea e dua na vale me vakayasava. Loka sara ga. Sega ni rerevaki na manumanu, e rerevaki na tamata. Sa veve na itovo ni tamata nikua. Me vakadonutaki na bula ni tamata, na iVola Tabu, na ivola ni veivakadonutaki. Cava tale e dua na vuna e solia kina na Kalou na iVola Tabu? Me ia kina na vakatavuvuli ena ka e dodonu. O ni rawa ni tukuna vei au sa vica na levu ni lotu vaKarisito sa tu i vuravura nikua? 10, 10, 20, 30? Sega. Udolu. E dua na ka e lasa kina. Ka me baleti keda. Au sega ni kaya ni lasa, eda vakaloloma kina na lotu vaKarisito. Na cava oya? Oya, kaya vei keda na tikina e 17. Me yaco kina na tamata ni Kalou me vakarau tu, ni sa vakarautaki na ivalavala vinaka kece ga. Oya na tikina ikarua tiko ga ni Timoci. Ia o ni kila na ibalebale ni vosa oqo. Na noda dau cakacaka vakalotu. Me yaco kina na tamata ni Kalou, na cakacaka oqo era cakacaka vakalotu. Nikua sa tuki vakaveitalia na itutu ni vunau. Ia kevaka e dua e via tuki itutu ni vunau, e a me veivunauci vei ira na lewe vuqa, sa dodonu me vakadodonutaki na nona bula mai na ka e kaya na iVola Tabu. E qo na vuna e solia kina na Kalou na iVola Tabu. Sa raica nikua e yaco tu na lotu mai noda vanua mai Viti, veivanua kece, Australia qo. Veve ga na bula ni tamata lewe ni lotu. Baleta na cava? Baleta ni leqa e sega ni tiko wale ga vei ira lewe ni lotu, e tiko tale ga vei ira na dau veivakadonutaki na italatala. Baleta ni sa kau tani mai na ivakavuvuli e sega ni kunei ena iVolatabu. Na vuna e lewa kina na Kalou me tiko na keda maliwa ena tikina. E sa vinaka meda lesu tale mai na ka ko sa kaya oti. Ni da rai raraba na ka e lasa. Dua ga na yaca eda vakatokayacataki tiko kina. Yaca cava oya? Lotu vaKarisito. Na cava na ibalebale ni yaca na lotu vaKarisito? Ena vosa vavalagi, Christians. Ni kila na ibalebale ni vosa Christians? Na ikumukumu tamata nei Karisito. Na kena ibalebale, na ka kece ga e cakava o Karisito era na muria 100 na pasede. Na ibalebale ni yaca na Christians. Ia, da kaya kece tiko oqo ni da lotu vaKarisito. Kena ikarua, duavata tiko ga na iVolatabu da qarava vata tiko. Ena vanua ka au kaya kina vei kemuni ni lasa. Kena ikatolu, duavata ga na vanua da via lako vata tiko kina oqo i lomalagi. Ni kila na ka au via kaya vei kemuni. Kevaka e dina ni na vakatara na Kalou meda lako kece na veilotulotu vaKarisito oqo i lomalagi, na vala na lai caka tale mai kea. Baleta ni da dui lotulotu, da dui vakabauta, da dui dre tiko ga na noda mua. Au vinakata meda wilika e dua na ka, dua na parofisai vakaraitaka e dua vei ira na parofita lailai. Ena Veiyalayalati Makawa ni na kunea tiko kina eso na parofita e vakatokai me parofita levu, na major prophets. Eso era parofita lailai. Ia oqo e dua na parofita lailai. Kunei mai na ivola nei Neumi. Wase 1, tikina e 9. Ni rogoca meu wilika vei kemuni. Na vere cava dou sa bukia kei Jiova? Kevaka o ni na wilika vakavinaka na kena ibalebale ena vosa vakaperitania, na ibalebale ni taro e tiko oqo, e rawa li ni dua na ka eda cakava vuni ena mata i Jiova me sega ni kila? Ia cava o ni nanuma? E rawa ni dua na ka eda cakava ena mata i Jiova me sega ni raica, me sega ni kila? Dua na iwase levu ni tamata e tiko ena vuravura oqo era nanuma mera muria na sala takoso i lomalagi. Dravusa, kulukulu, e sega ni rawa. Na noda idusidusi na iVolatabu. Ia kaya tiko vei keda na iVolatabu, eso era via nanuma, veitalia ga na gaunisala e tiko ena iVolatabu, au muria ga noqu sala vata kei au, ka levu ga au na yaco i kea. Rogoca na ka sa qai kaya na kena ikuri tikina ya. Ena vakayacora sara ko koya na kena ivakataotioti. E vaka e dua na matamata levu, ni da sa via lako tiko i lomalagi, da sa qai lai yaco i matamata. Sa qai tu mai kina na security guard. Ni da sa lako yani vata kei na noda gaunisala ni via muria ga na lomada, sa qai kaya na security guard, e yala i ke. Ia oqo e sega ni vosa na security guard. Na Kalou e kaya ena tikina oqo, ena vakayacora sara ko koya na kena ivakataotioti, ena tarova. Na veilecayaki sa tu ena keda maliwa na lotu vaKarisito oqo, ena vakaiyalayalataku. Ena sega ni vakabau na lomamu ki na lomaqu. Ena vakabau ga na lomana o ira oqo era na curu e korea. Na cava sa qai kaya na iotioti ni tikina? Ena sega ni tubu vakarua na ka rarawa. Na kena ivakadewa vakaperitania, affliction shall not rise a second time. De o ni nanuma ni weletaki keda na noda Kalou. Ena veigauna dau raica o koya ni yaco na leqa ena keda maliwa, eda tagi, eda rarawa ena vuku ni veika eso e dau yaco, au kaya vei kemuni, e rawa ni da raica na noda Kalou dauveibuli ni turu tale ga na wainimata. E mosi vua. Io, ni nanuma li e rawa ni vakatara o koya me lai kaya, kune tale na ka oqo mai lomalagi. Dravusa, kulukulu. Sa na tarova vakadua o koya na veika oqo. Raica meda rai mada na ka e tukuna o Joni. E matautauvata ga, kevaka o ni na raica na wase 21 na ivola ni Vakatakila, o ni na kunea ni vosa tiko na wase oqo ena ka e baleta na Jerusalemi Vou. Kaya o Joni, ia kau a raica na koro tabu o Jerusalemi Vou, ni sa lako sobu mai lomalagi, a sa uku me vaka na goneyalewa sa uku me lako vua na watina. Sa dua na ka lagilagi kevaka eda yaco kina. Sa rauta. Kevaka eda via veiqatitaka noda via lomalagi, sa dua na veiqati vinaka. Ia, meda vakaraitaka na veiqati oqo ena noda muria vakadodonu na ivakarau, na iVolatabu. Ia sa vinaka, ena wase oya e vosa tiko kina na ka e baleta na Jerusalemi vou. Na iotioti ni tikina ena wase oya. Qo na ka e kaya. Ka sa sega sara e dua na ka eda vakasisilataka ena curu kina. Ni nanuma tiko kina o kemuni na turaga kei na marama ni tiko ena bogi edaidai. Kei kemuni o ni na lai rogoca na voqa ni vosa oqo. Raica na kena iyaloyalo. O ni wilika na kena tiki ni iVolatabu. Na Kalou ena sega ni vakatara e dua na ka vakasisila me curu ina Jerusalemi vou. Na cava tale e dua na ka e kainaki ni sega ni curu kina? Se dua e kitaka na ka ca se dau lasu. Kila na ibalebale ni lasu e kainaki tu qo. Sa ka ni rarawa ni sa kau mai na lasu qo me mai curumaki ena lotu vaKarisito. Meda qai mai kaya tiko na itutu ni vunau, sa kaya ko Jiova, io Jiova sega ni kila. Ena lasu. Ni da sa vakayavutaka na itukutuku eda vakadewataka mai na itukutuku, bulia ga na tamata. E yali mai na nona vosa. O cei ga ena kunei mai kea? O ira ga era sa volai ena ivola ni bula ni Lami. Sega ni o ira era volai ena ivola ni yaca ni soqosoqo lewe ni lotu. Baleta na Kalou mai lomalagi e vakaraica tiko na noda bula ena veisiga. Na ivola me vakarautaki kina na noda bula meda yaco i kea, na iVola Tabu. Au sa nuitaka kina na veiwekani ni da nanuma na tikina oya. Sa vinaka. Meu kauti keda me rawa ni da sa raica na vuna levu duadua e volai kina na iVola Tabu. Kua ni nanuma niu kaya oqo baleta ni mamada na veivuna tale eso, e sega. Bibi taucoko. Ia oqo na vuna levu duadua. Na cava na vuna levu duadua? Joni wase 5 tikina e 39. Dou sa vakasaqaqara ena iVola Tabu. Dou sa nanuma dou sa rawata kina na bula tawamudu. Ia na ivola oqo sa tukuni au. Kaya o Jisu, kemudou dou vakasaqara tiko na iVola Tabu baleta dou via rawata na bula tawamudu. Donu. Sa raica kina. Oqo e vakaraitaka na kena bibi ni dodonu me tiko vei keda na iVola Tabu. E dua na iwase levu vei keda eda vakatokai me lotu vaKarisito, sa sega na nona iVola Tabu. Au nuitaka ni o kemuni kece ni vakarorogo tiko ena bogi edaidai, kei ira era na rogoca na ivakamacala oqo, era na vakasamataka. Na vakasaqara e sega ni dodonu me nona italatala qai mai vakani keda. Baleta ni rawa ni cala na ka e vakadewataka. Na vakasaqaqara e dodonu me nona na tamata yadua. O koya ga vakataki koya. Koya kaya tiko o koya. Kaya o Jisu, donu na gaunisala dou muria. Ia dua na leqa. Baleta o ira mai Jutia ena gauna ya, o ira mai Jerusalemi, o ira na vunivola kei ira na Farisi, nodra cakacaka na wili iVola Tabu ena veisiga. Ia era sega ni vakabauti Jisu. Qai kaya vei ira o Jisu, mo dou kila ni dou sa na vakasaqaqara ena iVola Tabu, dou na qai raica kina na kequ itukutuku. Na vuna levu duadua e lewa kina na Kalou me volai na iVola Tabu, baleta me rawa vei iko vata kei au me daru kilai Jisu. Baleta na cava? Baleta o koya na isema ena rawa kina vei keda me da rawata na bula tawamudu. Ia sa vinaka, cava na taro au via taroga, na cava e tukuna na iVola Tabu me baleti Jisu? Joni wase 14 tikina e 6. Jisu vakataki koya e kaya, ni o sa na vakasaqara na iVola Tabu, o sa qai raica na kequ itukutuku. O yau na sala. O ni via lako i lomalagi? Jisu na sala. E sega ni o koya na nomu itutu vakalotu na sala. E sega ni o koya na nomu cau ena loma ni soqosoqo lewe ni lotu na sala. O Jisu na sala. Ia na noda kilai Jisu ena rawa ga kevaka e vakasaqarai na iVola Tabu. Ia mo nanuma tiko kina, kevaka o wilika na iVola Tabu qai sega ni raici Jisu rawa, sega ni veisautaki rawa na nomu bula me vakataki koya, e kedra rawa e yaloyalo lala. Vanua o nanuma sega ni yacova. A cava tale e kaya na iVola Tabu? Kena ikarua. O yau na vu ni dina, na vosa vakaperitania, I am the way, the truth. Raica na ka au se qai vosa oti ga kina vei kemuni. Nikua sa veisugusugutaka tiko na lotu vaKarisito na dina. Da qiria na kena lali, da tara na kena valenilotu, da cakava na kena veimatasere. Kakua ni nanuma niu beca e dua vei ira na lotu. Lomani ira kece o Karisito. Noqu itavi na vunautaka na vosa ni Kalou. Au sa kaya oti tale ga vei kemuni, au na vosataka tiko ena veisoqoni kece e lako mai qo. Na itukutuku baleti Jisu kei na itukutuku ni iVola Tabu, 100 na pasede. O koya na vu ni dina. A cava tale? Koya na sala, na vu ni dina, kei na vu ni bula. Sa qai macala. Ni o sa muria na sala, o sa kunea rawa na dina e tiko ena iVola Tabu, sa qai rawa na bula tawamudu ena vuku i Jisu Karisito. Qai kaya na kena ikuri ni tikina oya, sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata ena vukuqu ga. Na veiwekani, qo na veika eda kalougata kina. A vakaraitaki tu vei keda ena iVola Tabu. Sa vinaka, lade ena ka e tukuna o Jisu, au via wilika vei kemuni qo na ka e vakaraitaka o Joni na kena wase e 10, na tikina e 1, ni rogoca. E dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, o koya sa sega ni curu ena katuba ni bai ni sipi, o ni na kila tale ga na kena dina ni ka au kaya tiko, sega ni via curu ena katuba ni bai ni sipi. Ia sa kaba cake ena tikina tani, sa i koya oqo na gone ni toko. E, oya na ka e kaya o Jisu ena iVola Tabu? E sega. A cava ga e kaya na iVola Tabu na tikina? Oya na tamata dau butako, dau kovekove. O ni sa kila tiko ni sa ka rerevaki sara na ka sa yaco tiko ena gauna nikua. Na kena vunautaki yani ena itutu ni vunau. Meda nanuma meda rawati lomalagi na noda via kaba na tikina tani, da sega ni via muria na ka e tukuna na iVola Tabu. Koya au kaya tiko vei kemuni, sa levu qai via nanuma tiko me muria na sala takoso i lomalagi. Sega ni dua na sala takoso i lomalagi. Na sala o Jisu Karisito. Na ka meda na rawata kina na bula, meda muria na dina nei Jisu Karisito e tu ena iVola Tabu. Ia kevaka e dua e via nanuma me yaco i kea, qai kabata na sala tani, na Kalou vakataki koya e vakatokai koya me tamata dau butako, dau kovekove. Tamata dau kovekove, na tamata dau sugusugu. E suguta na ka, e sega ni kerea. E so era via suguti lomalagi. Me ra nanuma me ra na yaco rawa i kea ena nodra lewa ga. Sega ni rawa. Au sa nuitaka ni na matata tiko vei kemuni na veika eda kaya. A cava sa qai kaya ena tikina e 7? Sa qai kaya tale vei ira ko Jisu, e dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, o yau na cava? Katuba. O via curu i lomalagi? Sa taroga oti vei kemuni na taro ya. Curu ena mata ni katuba. Kena ivola oqo. Muria na ivola oqo e 100 na pasede. Kemuni kece na wekaqu, ni na raica tiko mai na yaloyalo ni rogo vunau e caka tiko ena bogi edaidai, i vei ga na yasa i Viti se vanua cava e yaco yani kina vei kemuni na kena itukutuku, na ivakasala, muria na ivola oqo. Sega ni rawa vakadua ni da na sese. Ia, era na kilai vakaevei na tamata ni Kalou? Qo na kena isau e kunei ena Joni na kena wase 8. Jisu e vosa tiko eke me rawa ni da kilai ira kina, baleta na ka oqo, me vaka au sa kaya oti, eda sa via sumuta kece ga me da vakatokai me da tamata ni Kalou. Raica. E sega ni cata na Turaga na dau kacivi keda. O ni na lako ena veilotu, ena veivalenilotu kece ni lotu vaKarisito, ni da masu vua na Kalou, da kaya kece Tamada. Qai sega ni cata. E vinakata dina ga o koya me da kilai Tamada. Na ka e gadreva vakalevu o koya, ke sa dua nomu leqa, kauta vei Tamamu vakalomalagi, me vakadonutaka. Ia na ivola ni veivakadonutaki oqo da sa wilika oti. Tukuna o Paula vei keda ena ivola nei Timoci. Sa vinaka. Cava e kaya na iVolatabu ena tikina oya, na Joni kena eso e 8, na tikina e 31. Kevaka, baleta qo na gaunisala era na kilai tiko kina o ira na nona tamata. Kevaka dou sa muria tiko ga na noqu vosa. Sega ni vosa ni nei talatala. Sega ni vosa ni matabose vakalotu sa lewa me moici eso na ivakavuvuli ena iVolatabu meda muria. Sega. O Jisu e kaya, kevaka o ni muria tiko ga na ka au tukuna o yau. Koya e kunei ena iVolatabu. A cava sa qai kaya na kena ikuri? Dou sa qai noqu tisaipeli dina. Kevaka e sega, ia e coba tiko ga vei keda e dua na tiki ni pepa e volai tiko i ke, tisaipeli nei Jisu. Ia sa yaco ga i kea. Ia na ka dina me baleta na tisaipeli nei Jisu, o koya e sega ni kilai keda. Au sega ni tukuna na ka oqo ena kena rawarawa vei au. Sa i koya oqo na vuna au vosa tiko kina vakadodonu vei kemuni ena bogi edaidai, na noqu vinakata meu tutaka na dina ni vosa ni Kalou me rawa vei kemuni vata kei au na bula. Eda yaco kece i lomalagi. Jisu e kaya na vosa oya. Sa vinaka, eda taroga na taro. O cei e vola na iVolatabu? O cei e tuberi ira tiko ena gauna taucoko ni nodra volavola? Da raica na kena isau. Karua ni Pita na kena wase e 1 na tikina e 19 e kaya vaka oqo. Baleta sa dodonu meda kila o cei e vola na ivola oqo. E a koya e tiko na noda ulutaga. Ia o cei e vakaraica tiko na nodra volavola? Tikina e 19 e kaya, a sa tu tale ga vei keda na vosa sa vakadinadinataki vakalevu cake, na parofisai. Ia dou na caka vinaka kevaka dou sa vakananuma kina. Ni wilika na kena iVolatabu, na vosa vakaperitania, na qai raica na kena matata. More sure word. Na iVolatabu. Sa vakaevei tiko beka na ivakarau ni noda dau wilika na iVolatabu? Sa vaka tiko ya, da taura na gauna. Se sa sega na gauna ni wili iVolatabu, sa levu na gauna ni wili newspaper kei na sara TV. Kevaka e yaco vaka kina, na veiwekani, kua ni da qaqa na leqa sa yaco tu vei keda nikua. Qai kaya sobu vei keda na iVolatabu ena tikina oya. Dou na caka vinaka kevaka dou sa vakananuma kina. Me vaka ki na cina sa serau ena vanua sa butobuto, ka malua me kida mai ena mataka, ka cabe mai ki na lomamudou na kalokalo i vulasiga. Ka oqo sa maroroi tu ena iVolatabu. Na cava ena vakayacora? Eda sa na qai kunea na veika vovou me vaka ga na malawa ni mataka. A lako cake na rarama ni matanisiga, lako vata cake vata kei na kena serau. Na veika e a buawa tu sa tasere mai. Eda sa qai lai kila vakavinaka. Sa sega ni qai yavalati na yavada. Sa sega tale ga ni yavalati na noda vakabauta. Eda sa dei, baleta eda tauyavu tu vei Jisu Karisito ena nona vosa na iVolatabu. Qai kaya na kena ikuri, ni dou sa kila taumada na ka oqo, ni sa sega ni vu na parofisai ena gauna e liu, na lewa ni tamata, na kena kilai e liu na kena ibalebale. E sega. Na cava ga? Ni sa sega ni vu na parofisai ena gauna e liu ena lewa ni tamata. Rogoca vinaka oqo. Sa vosa ga na tamata yalosavasava ni Kalou, me vaka sa vakauti ira na Yalo Tabu. Sa vinaka na taro. O cei e vola na iVolatabu? O ira na tamata yalosavasava ni Kalou. O cei e tu i kea me vakaraica ni donu tiko na veika kece era vola? Na Yalo Tabu. Sobu. Da sa kalougata dina. Sa solia mai na Kalou ena keda maliwa e dua na ivola. A vosa ga na tamata yalosavasava ni Kalou me vaka e veivakauti kina na Yalo Tabu. Sa vinaka. Au sa vakamacala oti vei kemuni. Taroga mada eso na taro. O cei e tuberi ira na parofita ena nodra vola na iVola Tabu? O cei e tuberi ira na nodra vola na Veiyalayalati Makawa kei na Veiyalayalati Vou? O cei e tuberi Mosese? O Tevita? O Aisea? O Pita? Kei Paula ena gauna ni nodratou dui volavola? O cei? Kena isau na Yalo Tabu. Na ka da sa wilika oti, vakaraitaka vei keda o Pita. Sa sega ni vu na parofisai ena gauna e liu ena lewa ni tamata. Sa vosa ga na tamata yalosavasava ni Kalou. Ia na nodra volavola o ira kece ga oqo, e dua ga na yalo e veiliutaki tiko. Oya ga na Yalo Tabu. Ia na taro, ni vakasamataka vakavinaka sara na ka oqo. E rawa li ni veisaqasaqa na ka e vola o Mosese kei na ivola nei Paula? E rawa li ni veisaqasaqa na ka e tukuni ena Veiyalayalati Makawa kei na veika e volai tu ena Veiyalayalati Vou? Kila na kena isau? Dravusa kulukulu. Sega ni rawa vakadua. Sa ka vakaloloma ni sa i koya oqo e dua na vuna levu e yaco tu kina vei keda na lotu vaKarisito edaidai na vakayayamo kei na veisaqasaqa. Baleta ni ra sa lai kau mai na veika e tukuna na parofita oqo kei na veika e tukuna na iVolatabu, e rau veisaqasaqa. O ni na sega vakadua ni kunea e dua na tikina ena iVolatabu ni rua na tikina rau veisaqasaqa. Baleta na cava? E rawa vakacava e veisaqasaqa ni dua tiko ga na yalo e vakadonutaki ira kece tiko? Oya ga na Yalo Tabu. Dua ga na yalo e veituberi ena veigauna kece. So na ka oqo au nanuma e dodonu eda nanuma. E 66 taucoko na ivola o ni na kunea ena iVolatabu ena Veiyalayalati Makawa kei na Veiyalayalati Vou. Era lewe 44 taucoko na dauvolavola, o ira oqo na authors. Era volavola o ira na lewe 44 oqo ena sivia e 1500 na yabaki. Era dui kaikai, dui vanua. Era sega ni veikilai. Era dui tabataba. Era sega ni bau veitaratara vakadua. Ia dua ga na ka era semai vata tiko kina. Na yalo ga e liutaki koya oqo, e liutaki koya tale ga oqo, e liutaki ira oqo. Ni ra sa vola oti na nodra ivola, era dui maroroi tu ena gauna sa lai vakasokumuni vata mai kina ka mai vauci vata me iVolatabu. Au sa kaya oti vei kemuni, o ni na sega ni kunea vakadua e rua ni tikina ena iVolatabu ni rau veisaqasaqa. Sega ni dodonu meda qai qaqa. Baleta ni dua bulu ga na yalo e veituberi tiko ena kedra maliwa ena veitabagauna kece. Mai vei Mosese ena lima na nona ivola. Koya na imatai ni vola e volai ena iVolatabu. Ki vei Joni ena iVakatakila, ena loma ni iVolatabu taucoko, na ikatolu vakalou. Tamana, Luvena, Yalo Tabu. Ena nodratou ilesilesi ga vakataki iratou, sa nona ilesilesi na Yalo Tabu me vakaraica ni dodonu vinaka na ivola oqo. Na veiwekani, e sega ni rua tale na ivola au rawa ni dau lako e matamuni. Sa ka ni rarawa, sa lako na vica na valenilotu, sa via yali mai na iVolatabu na keda maliwa. Eda sa vakarorogo ga ena ka e tukuna na italatala. Da degudegu vacu na ka e tukuna mai na italatala. Ka e rerevaki kevaka ena yaco me vakadewataki mai eso na ka e sega ni kunei ke. Oya sa sega ni 100 na pasede. Au nuitaka kina ni noda veitalanoa ena bogi edaidai sa na vakalesui keda tale eda vakabauta na iVolatabu. Ena Joni na kena wase 17, o ni na kunea kina na iotioti ni masu raraba e a vakayacora na Turaga. Na wase 18 sa mai vesu kina o koya, Turaga o Jisu Karisito. Na wase 19 sa lai lili sara ena kauveilatai. Na iotioti ga ni gauna oqo me masu kina, e a masulaka kina na nona isoqosoqo lewe ni lotu tauyavu vou kei iratou tale ga na kena vakailesilesi o ratou na iapositolo. Na tikina e 17, na wase e 17. E vaqo na ka e kaya. Vakatabui ira ena nomuni vakavuvuli dina. Sa ka dina na nomuni vosa. Ena vosa vakaperitania e kaya vaqo. Sanctify. E vakatabui ira oya na sanctify. Kena ibalebale na bula vakatabui sa tawasei tani. Vakatabui ira ena nomuni vakavuvuli dina. Sa ka dina na nomuni vosa. Raica, na vosa ni Kalou e vosa dina. O ira era vakamuria na iVola Tabu na ka dina, e vakatabui sara ga na nodra bula. O ira dau lasulasu i liu era sa na sega ni lasu. O ira dau itovo ca sa na oti. Na veika ca kece era rawai kina na ivalavala ca ena gauna e liu sa biu. Baleta ni sa vakatabui. Sa masulaki ira oti tu na Turaga. Au vinakata mo ni kila, e masulaki kemuni o koya vata kei au ena bogi edaidai. O via qaqa? O vakarota. Wilika na iVola Tabu. Kila na vu ni gogo. Da rawai tu ena ka e sega ni dodonu me da vakatara o keda na lotu vaKarisito. E sega ni wiliki na iVola Tabu. Karua ni ka, vakabauta na ka o wilika. Na ikatolu ni ka, muria na ka o wilika. Na ivakaraitaki dina ni noda vakabauta ni da sa muria na ka eda vakatavulitaka. Ni da sa muria na ivakavuvuli dina oqori, eda sa na qai qaqa kina ena matana. Parofita o Aisea e tukuna na tikina oqo. Sa dau malai na co, sa dau miri na sena. Ia na vosa ni noda Kalou ena tudei ka tawamudu. Sa na rawa vei kemuni vata kei au me da gade ena dua na ilakolako. Vakatokai tu ena vosa vakaperitania na excursion. Rairai eda na raica beka e dua na loma ni bai totoka. Rairai vinaka na kena veico drokadroka. Eda diva wale sara mada ga kevaka e rawa ni da lako ga i kea, da lai dabe tu se da vaqiqiqi. Kena rairai vinaka ni coqo. Wawa. De vakalailai. Sa cila na siga. Sa na tekivu me raqosa mai na drau ni co. Sa na madu ka malai ka cagina tani yani. Eda sa na gole ena dua tale na vanua eda kunea kina e dua na veisenikau totoka. Era kubu cake mai na sena. Oti qori sa qai seraka. Sa qai kuvuraka mai na kena iboi kamica ka totoka. Eda kaya, dou, sa rairai vinaka dina na veisenikau oqo. Qai boi vinaka tale ga. Wawa. Sa na cila na siga. Sa na tekivu me raqosa mai ka raqoqo. Sa na malai mai ka mate. Ena liwa mai na cagi ka cagina tani yani. Na wekaqu, na veika kece eda cakava na tamata ena vakaiyalayala. Au via tukuna tiko na oqo baleti kemuni o ni tiko ena bogi edaidai kei ira kece era na rogoca tiko mai na voqa ni vakamacala oqo. De so na ka eda kauwaitaka tu ena noda bula e vakadreti keda tu meda kauwaitaka, vakabibitaka cake. Vakaiyalayala kece. Cava e kaya vei keda na tamata ni Kalou o Aisea? Ia na vosa ni noda Kalou, veika dina e tu kina, ena tudei ka tawamudu. Sureti kemuni o koya ena bogi edaidai. De rairai sa vaka e viavia luluqa mai na ivakarau ni noda wili iVola Tabu. De rairai so vei keda sa sega na nona iVola Tabu. De rairai so vei keda e tiko na nona iVola Tabu, ia dau taura vagauna. Levu cake na nona taura ena ligana me wilika na ivola tani. Sega na iVola Tabu. Nomu Turaga e sureti iko tale ena bogi nikua. E kaya, na luvequ, solia na lomamu vei au. Ia, ni vakabauta ga na noqu sala na matamu. Au kila ni da sa vulica oti na vosa ni Kalou ena bogi edaidai. Sa na vakauqeti na lomada. Eda talairawarawa vua, e sega ni rawa ni vakalaboci keda. O koya ena solia vei keda na ka dina e sega ni yalani rawa. Na ka o koya a vosataka na Turaga o Jisu vei Marica ena siga ya, Marica, Marica, o sa veinanuyaka na ka e vuqa ena vuku ni cava? Tacimu o Meri sa digitaka e dua na ivotavota, na ivotavota vinaka, ena sega ni kau tani mai vua. Nomu Turaga o Jisu Karisito e sureti iko. O na sega li ni vinakata mo soli iko vua edaidai? Mo tekivu cavuikalawa tale, mo muria na nona vosa. Noqu masu me vukei iko na Kalou mo lomadina ena kena muri na nona vosa, me da lai taukena kina na vanua e vakarautaka tiko me noda. Sa vinaka, sa kena gauna oqo eda na tinia kina na noda soqoni ena noda masu. Au kerea ni o ni dabe tiko, dua ga na noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, vinaka vakalevu na savasava, na dina kei na rarama ni nomuni itukutuku. Sa veisautaka na neimami bula. Eda rairai keimami se tubu vakaveimama tiko. Vukei keimami na Kalou me vakaoti sara, me yaco me ke rawa ni keimami me vakayacori rawa kina na nomuni masu ena nomuni kaya, vakatabui ira, sanctify them by thy truth. Thy word is truth. Me rawa ni keimami kilai ni keimami tamata dina vei kemuni, keimami sa talairawarawa ena nomuni lewa. Au masulaki ira tale ga, Turaga, o ira kece era na vakarorogo tiko se sarava tiko na iyaloyalo oqo ena veivanua ena tarai ira yani kina. Ni vukei ira tale ga me rawa ni vakauqeti na lomadra. Lomalagi na vanua ni talairawarawa. O ni vinakata tiko mo ni solia vei keimami, ni vukei keimami, keimami rawata. Vakarau saka me keimami suka na soqoni oqo, ni vakasukai keimami na vakacegu. Kauti keimami vakavinaka tale na neimami tikotiko. Keimami qarava na veisiga sa bera ena nomuni lewa. Keimami masu ena vuku i Jisu, koya ga neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Ulutaga eda na raica tarava, sa i koya Jisu, ni vosoti au, na vosa ena loma ni nona ivola. O ni na mai rogoca oya ena soqoni e tarava. Me vakalougatataki kemuni na Turaga, ni sa moce.